Evet. Neyle kesiyorum? Kestim. 76 yaşta böyle Vallahi. ellerine sağlık. Bu da benim için. Su kaynayınca pişecek. Bacakla merdiven uzat. Bacakları merdiven gibi uzat. Oh ne diyeceğim? Odunda yemek çok lezzetli olur. Evet. Odunda. Elektrik falan yoktu. Dıştan mı çektiniz? Şölen geldi. Ha. Seyyar vardı onu oraya da kırıyorum. İyi. Buranınki yapılmadı daha. Yok. Gözüme döker şey. Vallahi.